canal de YouTube. Soy la administradora de Typewriter Notes. Como ya bien conocen mi blog, he decidido después de mucho pensarlo abrir mi primer canal de YouTube donde voy a hacer reseñas, un poco documentar mi vida, todo lo que se me sea posible, hacer al menos 1 o 2 veces al mes. Un poco de mí, soy ecuatoriana y no me gusta decir mi edad, así que esas las voy a dejar un poco al misterio. Tengo 4 perros, me encantan los perros. Tengo una cocker, 2 schnauzers y un shih tzu o algo así, pero es una adorable. Se llaman Molly, Toffee, Brandy y Buki. Me encanta leer, leo tanto en formato digital como como en papel. Me encanta el libro en papel, pero veo los beneficios de también tener libros digitales. Tengo una Nook que es de Barnes & Noble. Aquí está, le compré recientemente este estuche rosado. Y bueno, lo que van a encontrar es usualmente reseñas, alguna que otra cosa curiosa que me guste filmar. Pueden ver un poco el librero que está atrás. Tengo 2 libreros, uno que está aquí atrás y otro que está delante. Soy diseñadora gráfica, estoy tratando mucho de mejorar en mis diseños y también me gusta dibujar y escribir. Se puede decir que en cuanto a escribir estoy siendo todavía una escritora novata, pero estoy tratando de dar mi mayor esfuerzo. Igualmente con las ilustraciones. Les doy la bienvenida a mi canal de YouTube. Si estoy un poco nerviosa, es la primera vez que hago esto. Y bueno, bienvenidos.